الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Zistwar zanfan. Sa enn kiksoz ki tou bann paran, mem bann ki pena zanfan osi, trouv zot interese ar sa. Kifer? Parski li leze e li donn enn relax. Me selman nou pe servi li lor bann kiksoz ki vre. Lor bann kiksoz ki vre. Ki vre. Koumsa, nou kapav gagn enn leson ki kalite nou pou viv lor later dan lobeisans Allah, pou nou kapav reisi lor later e nou reisi dan paradi. Bien, bien lontan, dan koumansman, pa ti ena nanye. Nou kapav dir, tou ti nwar. Me Allah, li, li ti la. Alor, li, li pran desizion, li pou koumans lakreasion. E nou, nou sey konpran sa, nou sey expoz li enn tigit. Nou pa koumans par anba, me nou koumans par lao. E lao ena lesiel. Lesiel, li, nou bizin kone ki ena set lesiel. Ena parmi bann savan ki dir sa lesiel ki nou trouve la, sa setiem lesiel sa. Apre li monte, sis, sink, kat, trwa, de, enn. Sa, ena bann savan ki dir koumsa. Me selman, ena bann lezot savan, e zot, zot pli boukou. Pli boukou ki dir, non. Lao net la, sa premie lesiel. Apre vinn deziem, apre vinn trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem, sa ki nou trouve nou la. Sa apel le ciel de la terre. Kouma apele? Ciel de la terre. Le ciel de la terre ki nou trouve lor nou. La, nou trouv lalinn, nou trouv soley, nou trouv zetwal. Sa ki nou, nou trouve, nou, ena kiksoz ki nou pa trouve osi. Mintnan, nou bizin dir ki distans ki ena, la grande distance ki ena ant later e le ciel de la terre, sa mem distans la ena ant premie lesiel avek deziem lesiel. Mem distans ki ena ant deziem lesiel avek trwaziem lesiel. Mem distans ant trwaziem, katriem, mem distans ant katriem, sinkiem, mem distans ant sinkiem, siziem, mem distans ant siziem ziska setiem, lao net. Mintnan, le ciel de la terre. Eski, kan nou get le ciel de la terre, kan nou fer enn lakaz nou, nou bizin met kolonn pou tini li. Nou bizin met poto pou tini li. Nou bizin met koulou, nou bizin met vis. Me le ciel de la terre, enn gran zafer koumsa. Eski ena poto ki tini li? Non. Sa travay anba. Eski ena bim? Non. Eski ena kolonn? Non. Li tenir par limem. Kouma Allah Taala inn donn li lord pou tenir. Mintnan, le soley. Le soleil, c'est une source de lumière. Parski li ki ena limier. Lalinn pena lalimier, li. Lalinn, li kouma, pou ainsi dire, enn mirwar, enn laglas. Li reflekte lalimier soley. Soley, li kot li ete, e dan oter kot Allah inn met li zis pou zis, si li ti met li pli ot, nou friz, nou frigorifie. kouma poul dan freezer, si soley ti tro ot? Nou vinn fre kouma poul dan freezer. Wi, fre kouma poul dan freezer. Ramase net. Aster si ti pli ba, si ti pli ba, li sofe. Li sofe, gagn nou griye kouma barbeki. Kot Allah Taala, li met soley zis dan so plas. Aster la, avan ki nou vinn bann kiksoz ki nou trouve dan lesiel, nou ena later. Ti ni dan ler, Allah fer li ti ni. Later, li, li pe tourn lor limem. On dirait enn boul, nou pers li ar enn baton, enn feray. Apre nou tourn li. Li tourn lor limem. Anmemtan ki li tourn lor limem, li tourn letour soley. E parski li pe tourne, parfwa sa kote la tap kot soley, li zour. Lot kote, lanwit. Sa ki gagn lalimier, li zour, sa ki pa gagn lalimier, lanwit. Aster la, later li, lalinn tourn letour li. Soley la, later tourn letour soley, e lalinn tourn letour later. Me parfwa, li arive ki touletrwa lor enn sel lalinn. Savedir soley, lalinn, later. Savedir, lalinn bar soley enn tigit. La nou gagn leklips soley. E parfwa, soley al lot kote, later vinn omilie. Alor la, later bar lekleraz e lalinn. Nou gagn leklips lalinn. E dan ka kan ena leklips, leprofet inn ordonn nou fer namaz, dimann Allah Taala dwa, pran so proteksion, parski kapav ena bann katastrof. Sa, kikfwa nou pou retourn lor la, me an atandan, lesiel de later. Ki nou trouve dan lesiel, kan nou gete? Niaz. Nou trouv niaz. Dan niaz ki ena? Delo. Delo. Enn kondanse. Si li eklate, nou gagn? Lapli. Nou gagn lapli. Apar niaz, ki nou trouve ankor? Lesiel, enn soley. Nou trouv soley, apre ki nou trouve? Aswar ki nou trouve? Nou trouv zetwal, nou trouv lalinn. E bann zetwal la bien, bien lwin sa. Li pa pre ar nou sa. Sa kantite gran ki sa gran la, e sa, se lesiel de later. Ena ankor koumsa nou dir. Aster si nou vinn lor bann kiksoz ki nou kone vivan pli pre ar nou, dan ler, lao kan nou gete, nou trouv bann zwazo. E ki kantite zwazo? Pli gro zwazo, enn leg rwayal. Enn leg rwayal, si dan lakour lekol li poze, li etal so lezel, res tigit plas pou zanfan zwe. Enn sel leg. Telman li gran. Mintnan, si nou pran enn zwazo mous, zwazo mous, li, nou kapav met li dan enn po yople, reste ankor plas. Toulede zwazo ena latet, toulede ena lizie, toulede ena labek, ena lezel, ena lekor, ena plim. Sa travay Allah. Tousala e dan lesiel, e bann deplasman, bann niaz, deplasman, bann desarz elektrik ki fer toner. Nou tann toner, souvan nou dir loraz, loraz se tou ansam sa ki fer loraz. Me tapaz la, se toner. E si li tonbe, se lafoud. Li tonbe, dife, li brile kot li tonbe. Telman li for. Bon, zordi nou get enn tigit, nou get sa. E sa, dan sa nou leson 1, dan leson 2, nou pou kit lesiel, nou pou vinn inpe lor later. Nou pa kapav res lor lesiel toultan. Ki nou pou manze, ki nou pou bwar? Ki nou manze lor lesiel? Nanye. Nou bizin gagn lavi lor later, la nou kapav get inpe lor later ki ena. E nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, e ki li donn nou enn plas elve dan Jannat al-Firdaus. Pou nou Rasoul, nou dimann al-Wasila, enn plas inik ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne. Personn apar sa pa pou gagne, apar li pa pou gagn sa. E li dir nou dimann sa pou li. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد.